Kurumzari, Times of Manipur, TOMTV ki talking point yang tabiri busing wahan watara maukchari. Ngasi ekone puzerle bu topic kasi maru ina hausi yang macaw issue mo oidi bani. Hausi leiba sarkar asi unrest oibra oidabra. Adu hausi leiba political scenario si karino. Maru ina handa akoi assembly session nimin humni tawkro matungda. Akoi assembly da MLA kuma thoi sharu yakidaba. At the same time haji amu MLA kharana hausi leiba minister khara shindu haibagi achaw issue ma leiri. Chedak sida akoi ngarang chu chief minister phongdo khiba dunia khoi Manipur su khoi India government central government la khoi ayaba pira matung da khoi NRC su sanana bu honani habagi su lei hai ri ba ji lei ba political scenario si gi matang da khanan bu damak tuan ba panelist ngasi khoi gi studio de election midone lei re ai get yet thangda lei ba sina khoi BJP Manipur Pradesh ki spokesperson le bire ba tamo RK Somborjini tamo tara mauchari aduga mai thangda lei ba sina khoi Manipur gi sangai ra ba du ba veteran politician ni tuan ba koi minister so ebiram ba duga chei myam kuina akoi politics lam da changjarak na leira ba adu ba gi amo o joini tamo tara mo cheri aduga matai thang de leiri ba sina koi political gi lam da koi acho ba koi comment kya pe tana haji analyst of the leba si aduga political gi mai si ka dom na chatli hamna ching ba du ne ba do ba political analyst le bi ba le ta hum sa sendani tamo sutra mo cheri ayan bada tamo no dalak serge tamo sar dalak serge तब हौजिक लेरिबा मणिपुर की राजनीति की फिल्म से करम फिल्म दे लेरि न खले तमो ऑब्जर्वेशन न थबिया न पॉलिटिकल एनालिसिस मोय पॉलिटिक्स है बसे राजनीति है बसी यामना लेपाकी निंथौ अमगी सासन निंथौ अमना लेपाक ngakpado adugumba do democracy dadi miyamgi mihut na ngakpa adugumba mongi lepak पुबगी अदुगुंब पोतुनी राजनीति है बसी दा याम पिकना इमुंगी राजनीति होबे या लेकाई की राजनीति होबे मोबे अदु लेपा की राजनीति नि अदु अखोई मणिपुर की पॉलिटिक्स ददी कमाई तो गेदा सुम चौखट लकपगी मतुंगिना मतंगी मतुंगिना अखोई लेरिबा मीसिंग से मसिगी मागी मेंटालिटी अदुगा मागी माइंडसेट मयाम सिगी मतुंगिना अदुगुंबा मदुगी इसियल नत्र इपाक तो दगी थोरकपा अदुगुंबा लीडर सिंग से मसी मियाम लेरिबा ग्रास रूट लेरिबा मयाम सिगी मम्मी से ताई है अदुना राजनीति दे लाइबसी लीडर ना प्रजाबु लुसिंगनबा अदुगुंबा दु लीडर कवे अदु राजनीति तो विदि बसिंग से लुसिंगबा कवे अदु हौजिकी सिदेददी प्रजा ना सिंगगा पुगदोरिब्रा लीडर ना सिंगगा पुगदोरिब्रा हाइबा क्वेश्चन से लागु तमदा अफबा प्रजाना लुसिंग वाखन दु पिबि रे रकांदा लुचिंग सिंदो अफब लुचिंग गदौदा प्रजाना फत्रगदी लुचिंग कइसु फब यारोय अदुना अखोगी मणिपुर द लेरिबा पॉलिटिक्स से करी ओइबगे हाय मतमदा अखोइना मिखन मतम जिदैदा जो लेप कांदा थोरे इबा अदुगुंबा लुचिंग सिंदो मदु करंबा प्रजाना थागलकपनो हायदो अदुगी मम्मी से लुचिंग सिदा ताई हायजरिबा अदुना नि हुजिक तौरिसिदा मंत्री ओरकांदा कैबिनेट अखोगी मिफम यावरोय अखोइदी हायबा मंत्री ना कैबिनेट मिफम यावरोय ना तौबसिबु मंत्री में मथौ लेरिब्रा अखोइ लेबाक से खुदम मचानी कोइ बिजरी से XYZ की नचदबा MLA ने हायदना मियामगी केंद्र मगी थागतना मियामगी मिहुत ओइरबा MLA सिंगना कैसु लेत्रबा पिखरबा इशु हदकिसिदा आ कैनो डिपार्टमेंट मगी थबा हापगिदा मोय ताकपिरमद्रे ये खंगौद्रे ये डिपार्टमेंट अदुगे दु तौबदा थबक कैजुअल की नत्रगा कॉन्ट्रैक्ट की थबक हापदम मोय खंगौद्रे ये ताअमद्रे ये कायगुंबदा खबर हाइनबा वानिको सिगुंबदगी सिदैदा मंत्री सिंदोक्सी गान हाइबगुंबा सि MLA ना मदु हाइबदा असेंबली की तांग रबन निमित हुमनी ग फंब असेंबली दा मदैदा आहान निमित से रूलिंग की MLA खरे याउद्रिम नेबा करिगिनो दा नाबै नते येकबै नते होय मोयना याउदबदो मोय मसागी कनोनी पोजीशन ना याउब नत्रगा याउदब लैबा याय करिंबा याउद तारदि छुटी लौबा नत्रगा हाउस अयाबा पिनरी बनेबा अदो मोयसि पीगिदब्रा जो खंगदे अदो चीफ मिनिस्टर याउना थेमा अदगी स्पीकर याउना थेमबा अदमाइन तौरकांदा नोंगामा निमित निनी सुबो हुमनी सुबदि याउइ कोइ अदो इखं खंगदे अदुना MLA ना असेंबली दा करिगुंबा इशू म पुखटबदा मदगी वाआउट तौना थोरकबा खोपदि चनैको अदुगा सोमदा मंत्री सफल तौसी मंत्री लौथु अखोइदा सी तौद्रे अखोइदा बेनिफिट अदु तौद्रे अखोइगा कोऑर्डिनेशन लेते हारगदी मसी बेरा लेरे अदुना अइना समना हाइजरबदा सिगुंबा कोalition गवर्नमेंट अमा लेबा तारगदी कोalition की धर्म अमगक तौगदबदी
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯝ ꯕꯥꯎꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯈꯔ ꯃꯤꯅꯤꯃꯝ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗ ꯀꯣꯑꯣꯔꯗꯤꯅꯦꯁꯟ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯄꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯦꯝ ꯑꯦꯜ ꯑꯦꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯦꯖꯤꯁꯂꯦꯆꯔ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯑꯣꯔꯗꯤꯅꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯦꯀꯣ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠꯅꯦ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯈꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯖꯤꯁꯂꯦꯆꯔ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯣꯑꯣꯔꯗꯤꯅꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯀꯣꯑꯣꯔꯗꯤꯅꯦꯁꯟ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯀꯣꯑꯣꯔꯗꯤꯅꯦꯁꯟ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯂꯩꯅꯔꯕꯗꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯃꯝ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯏꯝ ꯕꯥꯎꯟ ꯑꯃꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯃꯌꯦꯛ ꯏꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯗꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅ ꯑꯩ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯔꯥꯎꯟꯗ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯝꯕꯤꯔꯦ ꯑꯩ ꯇꯥꯃꯣ ꯖꯣꯏ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯏ ꯑꯦꯝ ꯑꯦꯜ ꯑꯦ ꯈꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯑꯣꯗꯅ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤꯅꯦꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯑꯣꯕꯖꯥꯔꯕꯦꯁꯟꯗ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯦꯝ ꯑꯦꯜ ꯑꯦ ꯈꯔꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈꯤꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯛꯁ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥꯠ ꯏꯁ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯛꯁ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯛꯁ is the art. Politics is the science of the administration. Leibak ngaklon sason tawgi art ka science adu politics ni. Adumaina definition mayam lay adu aina pamadi sinana logjaraga. Hujik Manipur gi oiriba state MLA kharana mantri silu hairi. Cabinet mantri kharana cabinet yauroi hairi. Assembly the nahan MLA ruling MLA tarani pan kak phami hai. It is quite unfortunate. Yamna Manipur Assembly the adugumba record amta lagi khangi. So far as I understand and I know adugumba record lagi khangi. Karigino why? Maramdi I di khitang sang long ni manu tentak tauge. Government ji semba kanda mayam khangre. Congress ku nipan BJP kumathoi NPP mari NPF ama LGP ama TMC ama independent ama. Madu ai khoi gi. Taseng na haragadi election mamang da ai khoi gi pre-poll alliance tawdagadi single majority the P5 it is the created parliamentary president in the country Bharat kini adu pide tugaire adaidi akoigi jiri dagi angang MLM karabodu akoigi kanana sivai na phai hai security haibra NIA haibra kanana na phai hai it is quite unfortunate adu kakari gi phai na adu khange adu it is phigri machani chalak tijabi ni number madu madang da ibo Sam Kumar si akoigi Congress tagi BJP da wala laga mantri lauraga namfu da government da sengbre matam da governor na tawgi ba thodog do ngasi di Bharat ki rajniti da itihas hoiri example it created a bad precedent in the parliamentary history of the country even Goa which is now being referred by political leaders. Bharat ki rajniti naina bade yauri. It is a very bad precedent. Aduna, aikoigi sarkar si sema matam da ngasai aiga saran tapi kiba government si sem ge hargadi hana pre-poll alliance of the min government do political organization am leradna front am sema dana kana na tagodam ne si haigadavani program sini haigadavani adu haidana nampuda semjangre aba nampuda semjallamina akoigi kana akoigi laikai gi akoigi sora son kanda laikai gi isai sakpa haitaba kotan kharaga paiba yabado du tangai phadana mantri hapjangre aba hujik seng nar kanda akoi ai sang mantri ro pani ne yam kan di kan nganing de adu ra anti de ro pani na akoina sang ra anti toro kanda akoina government paiba opposition oi kanda mantri dolan sana haidna ama thorki samang lilada ana si matang da di onthong mantri mawong maya ama thorok ba yai
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯆꯥ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯗꯨ ꯏꯟꯊꯤꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯀꯣꯑꯣꯔꯗꯤꯅꯦꯁꯟ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯐꯗꯕ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯇꯧꯗ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠꯇ ꯄꯂꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯦꯛꯎꯕꯗ ꯀꯣꯔꯇꯥꯟ ꯈꯤꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅ ꯃꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯌꯥꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯦꯕ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯗꯧ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯗꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗ ꯇꯧꯏ Chief Minister is the commander-in-chief in the government. What is the mechanism to supervise, to command, supervise and control? Government nama leiba habda akoi chu sarkar mayam sengpre supervise tawnabagi command tawi control tawnaba leite hujik. Chief Minister na commander-in-chief ni Delhi ki kanguni yabduna khwaidi chawuni and Delhi Kanguna Yara, Simis and the Yaraga, Koi Mantio, and the Misu Poe, Benina, Kochu, Wege, the Hydroconi. Madam Sina Kaida Idi, I Makagi, I Sibang Tambana, Chumdamane, Makaka. Select the Koi BJP, Lab Sakars, if I mean the Tory BJP spokesperson, Suleba, Tamoso Mozilas, Kamina, Yang be happy. Ako say tuwa pwede lang habi kiba koi nampuda sarkar same kiba the common minimum program siyamog daba ado siguma mayam se tuwa committee siyamog daba siguma sina koi sida ngaita lete na koi tangdu leta daba hai batai unrest weba political unrest weba uboy na uri masi kadai po tamu yaning bra na takana tamu clarification kai lei reaction kai lei tabi an magda da koi senior most leader political field sahi kundra ga manga nifu लाखरबा कोई ओजा जोइदा आई रेस्पेक्ट उच्चरी लोने लोने आई याम्बा श्री शरचंद्र senior panelist ni I am the youngest in this today's discussion ko ando ai yo be mieng as a spokesperson of the BJP gi oina haiba taragati masai oja joina haibadu area am da yengba adugi oina ti chumi I should accept the wing as common minimum program adu imu aina haisening bana NDA gi manung da su yanadaba group kai punchalaga semba neda hainam lay this is called the common minimum program ne koina lauraga adaidra mayam unexpected over NPF kumba NPP kumba mayam su pullaga sarkar do somehow seme ngasi sahi sugoda watha ni makai watli Sigi achievement sida ngasagi haibi girba aiga sarana haiba ojana haiba loinma ure tare adu praja mayam su tari ML na mantri oining bai je is not a new one not only for BJP entire area da su dum thoi aikoi da su thore laibak tiba thogdo omne hairaga su adu ngasai responsibility lawdoba MLA duna I should feel that assembly that lack the bahise college satrama lack the principal na why na hangi mathau lakwa ado ai area do the I adom chachera ro do I na luxury bana somehow I koine leisure ba sarkar ki matung it kiaus thoktaba si daba na daba degi strike mayam thengna ba khona ba sigi su khitang yeng biragadi koin tawjeri ba se khara makai de dum appreciation toningbagi apamadi lay adu ngasai la iba common minimum program semde adu tawda tawte neda da loi yauje ba wadi da madu mifam phami hoi sarkar am semna bo honna bada number game oibanina somehow idhar udhar khara lakpa de masano willingly thong thugaira magi chelakoi wari bau legre madu ngasi gi discussion sida naina bagi darkadi oide ai koi chu ai chu feel tawi as a praja am oina school kaagda u satra na karaktraba manem bukna laikan ninghalaba adui mauda maudun mi hanjan ninga ba angang na pakhone yaraktraba hanu ban poche hurala adi juk loire haina ba mitei pawruk su lei aduna aina lakseri wafam na ngasai oja do ina haibi khudimak su ai accept tawi tamosaran haibu su tawi tawadabu ngasai gi laiba point du gi point of discussion da lak taragadi
कोई वजाना हाइबिरिबा आर्ट एंड साइंस तो अदुदसु आई believe the wahagadra adu the laksabani because I belongs to a political family. You know it better than anybody. Aduna ujig leidiba pot chida ngasai assembly numit humni gi kaure masidai da ngasai aigana so haibire somja su try ban khak ruling dagi lai hai andubu ruling dagi lai je kunma thoi adu ka ba ada ka ba idu toga adu gi numitadi lakte kanagumba mi ahum mari na suti lawi madu mai personal oiramba yai adu ngaranga ngasi gi yenguragadi moy dum lai aduga ujik ibungo jitna hangbi bada government si unrest oina leire change minister toba yabagi haiba amang sai hangbi gi ai adom doi lakjarage government si unrest oiba amsung oidaba ibsidi matamne phibamna dum lai adugo India da leiba khudimak je chai hum suradi mantri oiningba sindokpiu haibje dum chanai adu democratic oiba potu oidabadegi khara public ta maring marang leraga su moju democratic ne khanjaraga tawre adu ngasai gi hairiba change of minister dudi it is hardly to predict. However, observer amdi tharai dana koi zonal secretary organization Ajay Jawal maga ngarang long discussion along with certain MLAs grievances mayam du tana dana khona dana tawraga ngasi babu unarakanda hairi ba moina ngangi ba tawriba mayam sigi phibum sigi matung ina center da aikoi gi su NDA gi leader leibanina aikoi ngakta haibe yadabanina haibadi ngana wangang ge su ising na palle na koi di bound tawrimnina ibungona haibiri ba unrest to adudi I think within a few days solve tawani aduga sarkar sida munne yengbigadaudi aikhoida sarkar si crack down la en utaragadi coalition yauminariba partner singna support to a haiba kanda da sarkar gi position do haige dongni sidi among imung da khanabo wafam ninam akhoina suma pan thokchaning da ba hai adugi phibam da leibani na khoina leijeriba chahi hungi magi achievement kharasu leigani demerit and merit lei taragadi adwagi area da su khara yengthabibagi mathau ma tabra haina ahalani da aina sum request da we wani mandum oigini habsu leite adu swaidani ai wapam ji swai tension ai tabasri la jega masi koi haire national joint secretary laptana aje chama la aga ji me wari chanagriba leire is that possible haje koi koi dena koi haji leire ba minister sing sigi reshuffle torok pa yabagi possibility ubra as a political analysis me going reshuffle tawse kuire hoji anu na te reshuffle tawni mantri lokthokani si chief minister na ka haigre ado akogi Manipur gi chief minister Sri Biren je yamna thona phaba ngang badagi magi mathongna sing da tamda loina mathongna yam leiba tawgi da ngamba punamak si ma gumba si amrom di strong chief minister ne haina su loba yai program kaya ma government of India gi kari gi prime minister gi masagi aga phangano ado magi khwaidagi sonjabadi magi aroba subject ta sonja bagumna mi amana mana luxury ba subject ka son base atai di loina mak toraba aroba subject di magi mantri mandol mana semjari ba mantri mandol si mana control to bangam da simuk son base awabani maram di mana mantri lo thokani haigi basi ko hana haiga bawani ko ya anu na de lo thok bangam de si ri sabru tong ne ma to bangam de hojik si raba matam ji da irang si torom matam ji da kep aina ma tawgiba hojik ti ek olaba citizen amendment bill gi matang sida moi gi tinari ba party mayam si thaja da party mayam si bharo sarkar gi sidai lobby tawdna bosi rajya sabha da si bosi pi grabane ba lok sabha gi di mayam nam hele la rajya sabha da chi launa leiba BJP gi minority we ba dei da majority we khalim ne mayam si na pi khalatna sigi tawbiman ga se masi kawba yaro eba maramdi NPP gi agatha sangmana ga pigriba NPF ki naga ka piriba koliba te ka taurika sida Manipur coalition government seminary ba sida ga ta irai lena ga tauji bharo sarkar na Manipur da swai da panglang da lang ga su bharat ki chawra ba sigumba isu sida koi bu mai pan gi ba se ga na khaloi dong maram leite sima sumo adagi central government ki leiriba lusing ba singna or na ka party ki lusing ba singna state की लेरिबा BJP की सिदी खुद समगा पूरा गा अखोई की सासोन सी तोहले से कोई दम खागी मरमदी पिखरबा इशू मचाम ला फावदा सेंट्रल लीडर हम लाकनी हंदक की ILP की लाप मतमदा अखोई की जनरल सेक्रेटरी राम माधव लागा लुप उपत्र तोरी दुनीदना अदि अम एनी इशू हम तो मोइना क्रेडिट लौबगी खंगदे लौदब खंगदे अम लाकनी केनोम तोदा अम लाकनी अदुना
ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯉꯁꯨ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯉꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯦꯠꯇ ꯆꯠꯂꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯖꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯦꯟꯇꯔꯒꯤ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯖꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯝꯃꯤꯑꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗꯩꯗ ꯔꯤꯁꯐꯜ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯥꯏ ꯔꯥꯃꯥꯙꯧ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯔꯤꯁꯐꯜꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛ ꯁꯤꯟꯖꯤꯟꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯗꯤꯂꯦꯌꯤꯡ ꯇꯦꯛꯇꯤꯛꯁ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯀꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯒꯦꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ MLA ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯗ ꯊꯧꯅꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯌꯥꯅꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀooperation ꯄꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕꯤꯗꯦ ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯗꯦꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯄ ꯏꯁꯨꯗ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯁꯨꯗ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩ ꯇꯥꯃꯣ ꯖꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯔꯤ ꯔꯤꯁꯐꯜꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯁꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ BJPꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯒꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ BJPꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ LGPꯗꯒꯤ ꯂꯣꯛ ꯖꯅꯁꯛꯇꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨꯅꯣ ꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯁꯤꯗ ꯔꯤꯁꯐꯜ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯑꯣꯕꯖꯔꯕꯦꯁꯟꯗ ꯀꯩ ꯂꯩ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯟꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯝꯃꯤꯕ ꯒꯃꯦꯟꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕꯗ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯃꯅꯤ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯀꯣꯑꯣꯔꯗꯤꯅꯦꯠ ꯇꯧꯅꯕ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯄꯨꯛꯁꯨꯞ ꯁꯨꯞꯄꯒ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯥꯗ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯣꯏ ꯌꯥꯕꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯜꯂꯁꯨ ꯐꯔꯣꯏ ꯁꯤꯜꯂꯦꯅ ꯈꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯐꯔꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯗꯣ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯤ ꯁꯦꯝꯗ ꯌꯥꯗꯅ ꯁꯦꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯁꯣꯟ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯣꯇꯥꯟ ꯈꯤꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤꯗ ꯇꯧꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯗꯨ ꯍꯧꯔꯛꯑꯃꯤꯅ ꯁꯥꯝ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯇ ꯀꯥꯔꯒ BJPꯗ ꯆꯍꯤ 3 ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤ 10 ꯁꯦꯗꯜ ꯕꯥꯖꯄꯥꯏꯅ 10 ꯁꯦꯗꯜꯗ ꯗꯤꯐꯦꯛꯁꯟ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯗꯤ ꯄꯔꯄꯁ ꯑꯣꯐ 10 ꯁꯦꯗꯜ ꯏज ꯗꯤꯐꯤꯇꯦꯠ ꯕꯥꯖꯄꯥꯏ ꯀꯞꯄꯝꯃꯅꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ MLA 6 ꯑꯃ ꯁꯥꯝ ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯨ ꯆꯣꯡꯈꯜꯂꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯣꯡꯈꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯀꯟꯗ BJP ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯆꯠꯂꯒ BJP ꯇꯨꯕꯤ ꯎꯞꯄꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯂꯥꯗꯨ ꯌꯥꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ ꯁꯤꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ BJPꯒꯤ ꯋꯦꯞꯇꯨꯅ ꯇꯥꯎꯈꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯇꯥꯔꯛꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯇꯥꯔꯛꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯎ ꯂꯩꯕ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯟꯅ BJPꯗ ꯀꯥꯔꯛꯑꯒ BJPꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯗꯗꯅ ꯒꯃꯦꯟ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯅꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯟ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠ ꯔꯤꯁꯐꯜ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯒꯃꯦꯟ ꯏज ꯗꯤꯐꯦꯛꯇꯤቭ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕꯗ ꯄꯥꯕ꯭ꯂꯤꯛꯀꯤ ꯃꯦꯟꯗꯦꯠ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯝꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯋꯥꯠ ꯏꯁ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯕꯣ ꯁꯔꯠꯅ ꯄꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣꯅ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥꯠ ꯏꯁ ꯗ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠ in the system, in parliamentary system, is a body from the minister of the government. अखोई नरेंद्र मोदी की मंत्री मयाम लगी मंत्री मयाम पुजल सेम कैबिनेट कवे कैबिनेट मान काउंसिल मिनिस्टर ने कैबिनेट है कैबिनेट से मसी मथौ से ओनली अनी खक्तने याना बदा टू फ्रेम द जनरल पॉलिसीज कैबिनेट इज अनी सुयाते अन कॉन्स्टिट्यूशन द करी है के वो there shall be a council of ministers to act and advise the government. And there shall be a council of ministers. There shall be a council of ministers with the same minister to aid and advise the governor. Sinab council amagtani. And a madu ki cabinet or madun tagodrisina chief minister yauna council of ministers came in any moina general policy moina never like
ꯍꯣꯜꯂꯤꯁꯦ ꯍꯤ ꯍꯣꯜꯂꯤꯁꯤ ꯃꯣꯏꯁꯤꯅꯦꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯃꯣꯏꯁꯤꯅꯦꯕ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠ ꯃꯤꯇꯤꯡꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠꯀꯤ ꯃꯊꯧꯗꯤ ꯇꯨ coordinate in administrative activities coordinate tꯧꯕꯗꯨꯅꯦꯕ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅꯤ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯁꯦꯝꯃꯒ coordinate ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯁꯦꯝꯃꯒ coordinate ꯇꯧꯁꯤ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ पार्टी लेवल पार्टी की अपाब अनिंग पॉलिसी प्रोग्राम मैम लेरगनेबा कोऑर्डिनेट तौन बाइजु ngasai आरके नबुति हाइग्रे अखोगी मैम पाक चाव प्रोग्राम लेन व्हाट आर द प्रोग्राम डोन who are the coordinating committee members who is presiding officer who is the president leitedna aduna karmain together already cabinet it is quite unfortunate अखोई करिगुम्बा कांदा केरला दा कैबिनेट मीटिंग से अखोगी केरला की कैबिनेट से मीटिंग कैबिनेट ट्रांपले मंत्री तरुख लाए कैबिनेट लेते यामना इकाइना आई से इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्टिंग ने अरे मणिपुर दी कैबिनेट मी मंत्री अहुम लाग कैबिनेट फमेगा है अदोरगदी मंत्री अहुम लाग कैबिनेट फमगदी चीफ मिनिस्टर इज अपॉइंटेड बाय द गवर्नर. Other ministers are appointed by the governor on the recommendation of the chief minister. Chief minister Daudami. Aduna cabinet mantri amana Tawadavsi Magna cabinet na collective responsibility oirabanina cabinet ki decision do madu cabinet ministry na yaptayaba. Aruga majority na phamda cabinet se masima it is not valid. कोई दी अहुम फमे गाय कोई लाम पर खंगते अहुम फम मी अहुम न फमे है तो कबर पोंग रे मोय मंगा न फमे जुआव रे मंत्री ट्राई थोइ फम ग चीफ मिनिस्टर ना प्रेसाइड तोरगा मी मरी न फम कैबिनेट का याव रे अन कैबिनेट फागी तार ए दैती कैबिनेट फाम बाय दो कोई खबर दे कान मोय दम तो वाबी है बा कोई दी अदो आई डू नॉट नो कोई खबर दा हाय मने अब अदो गदी कैबिनेट मंत्री से मसिना हुजिक लाइरिब चीफ मिनिस्टर लिसिब कैबिनेट ना लौरी वारेप तो मद याद्रगति मान तौदोक से अनि खक्तनी मादी कैबिनेट की डिसीजन एवरी मिनिस्टर एबट बाय द कैबिनेट डिसीजन मा से मा रिजाइन तो मा और चीफ मिनिस्टर मा लथोक मा अनि सिदने मा मसान खंग नाइदि याद्रे ग रिजाइन तो दम ने और चीफ मिनिस्टर लथोक करम ने बिने मा की मंत्री सिंह दो रिजाइन तो हम जुंगम दे लथोक जुंगम दे कैबिनेट मपुंग फाना मंगम फम बसुंगम दे सिनेबलाइज मदुना सिना आई अनीसुबा मखा ताबो ओइरे अदगी अमना अदैदी अखोगी असेंबली दा आई ngasa हाइरिबदा स्पीकर की ममांगदा कांग्रेस दे कारगा बीजेपी दा मंत्री ओइबदु स्पीकर की मांगदा दम लैरी अदगी सोंदा बीजेपी ऑफिस ओबा बीजेपी दा यावरे हारिबा एमएलए सिंगदो अखोगी कनोदा अखोगी कांग्रेसी कनोदा मपानदना बीजेपी ओय मनुंग चांगनो कांग्रेस ओय असेंबली दा लैरी ngasai political situation hairagati ama moi mayam du mantri oy ge hairi huji laiba mantri mayam ji gi tawriba thawda jeida akhoi gi man tawudi akhoi na phane na mantri mayam ji na hairi karigomba kanda chief minister biren ji manu oy budi ainu oine na haigalai chief minister oining ma mi mari manga gi maming ga jo akhoi tari aro gadi karigino aibu mayam ngasai hangbi khre on the collective responsibility kari reshuffle to su farwai phagadabadi what is the mechanism to control the governance si control to the mechanism du leite aba adu mechanism du lainana ba hojik lairiba mantri hojik lairiba mayam se mastegi sem gebra natraga aikogi करी अखोगी मेकानिजम दु सेम द्रगदी मंत्री चीफ मिनिस्टर तौनिंग याम तौबा मागी नद्रग हुजिबु आईदी हांगनिंग इनिने हुजि प्रेसिडेंट ओइरिबा अखोगी प्रेसिडेंट से मसी चीफ मिनिस्टर कंट्रोल तौना बने अब ही इज अबव द चीफ मिनिस्टर मा कंट्रोल तौंगमरा पार्टी प्रेसिडेंट से मा कैदोंगमी सिने अब पार्टी प्रेसिडेंट दुना चीफ मिनिस्टर जी तो हाइगलै निदना बीजेपी की एमएलए मैम मंत्री मैम चीफ मिनिस्टर तो हाइगलै मीना मोई सरकार फते हारी मीना बीजेपी की प्रेसिडेंट बीजेपी की एमपी बीजेपी की मंत्री सिगी सरकार सी फत्रे हार कांदा इबुंग समझी नदी अखोई थागलिए अदो आई थागतपदे याव ngam जरो
ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯃꯇ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯁꯣꯛ ꯄꯥꯔꯁꯟꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯤ ꯃꯣꯠ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯃꯇ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯦ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯐꯥꯏꯅꯥꯟꯁꯅ ꯃꯈꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ 2 wheelers, 4 wheelers, commercial vehicles amadi commercial equipments sing oiba loan pizari. Documents isang changdana amadi processing matam changdana yamna laiba mawongda loan phongbiragani. Amadi adomgi achinba athubagi damak mayamna wabiragano. Makal khudimaki gari kaya su bandan lauzari. Christmas ki oiba akadaba offer su pizari. Akupa marol gidamakta lengsinbirau Lamjingba Finance, Nagamapa Rims Road, opposite Nitayananda Temple, Natragana. Lamjingba Finance, Uripok, Havam Diwan Lekai. Aikoigi phone number 6909959834 da contact tobiro. Good afternoon, ma'am. Hi. Wedding sets khara yenge. Sure, ma'am. Sigi set si anu yorokuni, ma'am. Yengbi. Je. Sisam phazadro. Sisam phazadro je. Yam elegance ui. Mobile furniture and wedding season asigi oina discount up to 30% ki khudong chaw pijari. Phare de si torsia. Bhaiya je save torsi. Sei se booking tak senjar. ब्रेक की मतुंगदा मैं मुतराम उचली आई हजिक पार्टी की स्पोक पर्सन सोरिबा तम सोमर जति लासे तम मरोइना हजिक तोंगान तोंगान बा कोई पैनलिस्ट अनिदगी मोथबिग्रे सेकंड राउंड की ओइना लाइबो वांग दी कोई हजिक लाइरिबा चीफ मिनिस्टर एन बीरेन लुचिंग सरकार से कोई स्टेबल ओई हाइना लोबो याब्रा नत्रगना ओई देहना लोबो याब्रा नत्रगना कोई कमाइन तोदना सिगी रिसबल से लाकदोइनो एनपीएफ एनपीपी दगी सिनगदोरिब्रा अदुगा लोक जनशक्ति पार्टी दगी सिनगदोब्रा सुंबा मेकानिज्म अमदि लेबनी तमना हाइदोन दबसु याय मनुंग खंगमिरबा अदु सिलनी हाइबगी ग्रीन सिग्नल लमदि तमो सुले ताकपी सातामुगी रिएक्शन सिदा कै ले थमदम एक्चुअली खुगी ngasai oja joina su takpi khire aiga sarat na su matamama party du sem na bohon na makhal makha kaya gi mawong da sem khre ndu kana gu makhar gi thamoi sokpa kaiba natraga heli hende kaisu dum yaw masigi apomba se chronic oira kanda chahi ohum ba suradi india gi oin masi machat oibra kaino khara dum thore haitare hoi hoi huji hangbiri be mo jitki wafam dudi as a spokesperson oina aina khumbada yaba area di oidaba aru ibungo hoina pambiri be speculation du madu natte habsu mu yadaba aru madu punamak randomly hoi aina mu khumbasu yadaba luri badi equal justice lag matamda coalition government se sigi manung de yauriba partners sing je bjp na yamna lumna leujeba maramdi akhoi gi di tonganba regional outlook haibam lebina local party du na supporter go bjp sarkar ji hingi banina mogi awa ana apapata di moi pamba pamda su yengdaba yadaba in the meantime ai su icha mayam po imne moi su yengda yadaba swai areas Mr. Biren might be little bit trouble natraga ma nungai tab nungsa so hon bada nungai tab oraga su bjp gi ti mapung oina loina mukchi mi yeng ji Delhi da leibanina Delhi na thariba observer na mogi grievances me am so many times they have repeat again and again taraga lae donga sigi oriba situation gi matung ina di sungsoi soi dana ai oiba mot pijau haraga di on or before March budget ama laktringe chahi ohum na sudringe February swai likely to be in haina bagi dile ai swai bagi area da gidi ai henjan ba nuaitre amana asai ojana haibiri to I should feel the way Manipur moina not as a BJP cutting across the party line cabinet legi mayam ya bana famine ba du da hoi operation gumba tawbo gumba natraga di cabinet ta ler ba trying to mo attend to ba haise chisu awaba mne ba adu public da tari ba image amne ba ekhoi mi ni yengji image ne ba aigi moral character du image du na show to du ne ba
swai area sida aikoina party na lawdo thodang do chume ai maru baban da si hoi so len na su takpire adai da MP amasu oisalure do adai som da CAB ga kari kara mayam gi langkhat na ringe da lakta bane du ma haying si lakne na ai gi source na taje adu kari kamaina mechanism among sai waja joina haibdo puthoga strengthen to bai wasi lakta de haying subject to correction haying Ajay Jamal ji haying baudi legine ba I think he might be consoled with Mr. Babananda. After all, man, BJP ki president oil ni na I di kasu na tabani na. Aduga magi over mechanism am puto ga madugi koi kaya hitare koi criminal label like tabadu loin tok thoga. Ada idra solution ama porok na dam step ama one step ahead. Adu baudi leire na ngasi baugi nungdang ki present situation ko ain tamjeri se. Aduga iroina na अखोई लांगतक नजे अदुना मरम मोरगा प्रजा जी सरकार कायदि कमाई तौबा खुजी खनरिमनि को प्रजा ना अखोई तोलोबसिना कमाई तौबा कायन मियोबेगी औनबी अदगी चिंगी इसिनाउ सिंगना अखोई क्रिसमस लेगो कायन खनबा सिगुमसु उरुरुगनि ngarang sri birena अदुगी केम वाबिरुनु तोलोब बिजेनि मदम पीने ना हाइसे अदुगा इरोइना ना हौजे आइगी मरु NPF की कलेक्ट मोय मरी सु दुम साने वारी से अदगी कोई तामोजो कुमार मेनली मान डिप्यूटी मिनिस्टर ओइबनिना मासो दुम सानै अइना हेक खांना जरगा सानादा बाइसे अखोई गजाजो होगी केंद्र सिदा गाइरे अनि जीवदे दुम इन टच ले अइगसु क्या कौनदा बाहायगदरा मदु कंडीशन न और मसु अइ मरुप शामसे आदना हुजिक लेदिबो कंडीशन सिदा तामो सरनसु हाइबिरे एडवाइस मायाम पिबिरे दे ओजानसु मायाम हाइरे ओजाना जो मखा ताब सजेशन जो पीबी रखने खली अखोई प्रजा की लौसन एज ए पार्टी यौ खनबदु नते को सिदी एकाडेमिक डिस्कशन ओइबनिना हाइब मैम लौसलगा व्यूअर्स लौसलगा टोम टीवी की माध्यम उरीब मैम से नायब लोई उरकान सरकार जो करे मिट नाकों सिंग हेंगलकनी है वाफम जी तमजरगा आई वाफम जी स्वाइद खितंग टेंशन जे आई सरत लाजगे मरुना हजिक साइज ताकपीगिबनी कोई पार्टी की प्रेसिडेंसी यामना लिंग मम चंगेना ताकपीदिन हंदकी ओगे असेंबली तोगांदा कोई एमएलए 13 कुन की मतलब यावगी दबेसे पार्टी की प्रेसिडेंट ना कई उबर अमत लखुप ngमगिदबरा हाय वांगसे मैम लो हंगने स्वाइसिदा मसी तवम थोपने पार्टी की एमएलए हाइबसे पार्टी की प्रॉपर्टी को मने अब मियाम की म्यूची पार्टी टिकट तौरेनी पार्टी की एमएलए ना करिगुम सिगुम तौरबदी डिसिप्लिनरी एक्शन से पार्टी डिसिप्लिनरी लेयब सि कौरगा मागी सो कोज नोटिस हम पीगदबने अब करिगिनो गाइसे आई कोई दी पार्टी की टिकट लौरगा तौरे पार्टी दगी दे कोई एमएलए है पार्टी मवा लौदे प्रजा ने कोई थागत पनी प्रजा दगी दे कोई हेक फमका की दे प्रजा मवा लौदे आई कोई ना ngangi basina prajana tagadamni chahi manga di aikoi gi tawgodo bai koina tawling ba tawgoda praja mawa lodi haragadi madudi ganatantra natre madudi yamna lem da bahai tare ne yamna kanu tokda aduna hoji lagde party president ki matang hi dai kem ta haijage tungdai lagdo hoji handaki tha si manung da hai nei RK na di general secretary पुबी कनो स्पोक पर्सन खमगी रंगदा पार्टी मनुंगी न्यूज़पेपर यावरे सही यांखई मंगा भावगी मनुंग दल लेबना स्टेट की पार्टी प्रेसिडेंट ओहनगनी हैब मतारियब मजेदा सही यांखई मंगा हेलब कांबू मयाम टिकेट पार्टी प्रेसिडेंट की तौलब होनबद ममिंग मयाम पिनगरे ममिंग हायरुबदा मदु फत्ते याम सीनियर ओइबा कैलोबा पार्टी की मतिक चाबा मयाम तोरे ना सही यांखई मंगा मनुंग द चनबा खरा नौरीबा हाइब तारे चाहिदा कोक तो बुद्धि याम ले रंबा यार है पार्टी की याम अदो हारिबा मोय अहुम अमा करीमा मरीमा तानै मदुगी यावी हन ताय हौजिक अहुम गुम यावे है चाही यांखई मंगा भौसी आई हाइजगे प्रमाणदा अमित शाह जी 1964 दा पोकने मासे मागी कलोरी मतुना बायदा तादा थेंगना जबदा अदो 64 दा पोकनी हारगदी मासी चाही यांखई मंगा यार अदु मागी चाही दो अदुगी मतंग भावदा यानी सिने अदो अमित शाह दी हम स्ट्रांग मैन ओरे यार अदो मणिपुर दा चाही यांखई मंगा भावगी मनुंग दा लेबा नहा बीजेपी दगी पार्टी प्रेसिडेंट होइदादी बाबारन दगी हेन कनबो ओइदोरिब्रा नत्र सोनबो ओइदोरिब्रा जे सिजु हम डाउटफुल ओइरेबा मरमदी कैनोइदा हारिबा एमएलए सिंग करी करी मयाम जी कंट्रोल तोबा ngamba मिदा का यावब्रा
yaugdra gai se hojik ti mi du thorok dum khang de yaurok padi yai ko ami sa gumba aduna masi party president yam lui adu amana party president mapanda out of station oi gyar ka so vice president kaino adi chawri yung dong na BJP si vice president yam lei ba aina phamji ajok ti mati agra spokesperson hai banne madagi kari kaino adagi BJP ki yam nuai bamna department sing ji de government ki department sing je BJP ki agent mam su thamine yang ngai se BJP se mapagal kam kan ge da mi se hen to rok ko sakti se hen to rok na government ki department mam da BJP ki amamam coordinator ga habra kai kan mayam lei masi su achaw amane aduna yamna party na masi gum se khara yeng jin phai mam di party men se hekta koi gi mi gi department ma da ka adu tok silaga di department du na soir ko da party du direct mi ga se yaw tam na tra aduna masi party president hai base yamne strong man hoga damni sing lem ga dabani wa ngang ba chekin ga dabani sarkar semdok semjin da karida ma se moderate oina ma se mayam gi bisar tokne lega dogduna sarkar thugai ba semdok semjin da interest lo mi su oi ba chumde aduga vote lep ke har ga su lep sanu aduga party gi kano da natana masa gi party gi MLA mantri aduga party control to bangam da di party president ne ga sum muktana sum wajaw ngang le ba di phatte afaba party president am handakti ohen ba phayena khalle ya phada hom thambi ai ga tamon joila ke tamon marina matam su lesile laibu hang di hojik lai ba government as is the government going on the right track haidi magi chakka do lambi du challi bra ngasai de khanari si ko adu subchal laga da tamogi kari opinion lei ge do thambi do government si ai gi government oi da dum chali gi magi track to di akhoi high command na high ba program khar da dum chali aduga tasena mak afava governance. What is a good governance? What is a good minister? Hairagadi aingon da di am samna manti duna mana pami ba table da kai ba poto praja da tahan bangamba aina 100 da kap da 100 tahan ngamba 100 da kap da 50 da 60 da 100 da tahan bangamba dune hujik sarkar jina pangang nga ga fil la kaya lerage haido ada idi praja na lepasano aduna masi hujik chali si akoi BJP na yamna akoi gi sweeping majority akan ba sakti ma ada BJP gi web amada akoi madu gi web to the sali aduga policy program amada di idi kaya sapo ina ude tek ta chapo uide khudam ai sa haide ki ba akoi gi collective chief minister gi council of minister na collective responsibility ni madaida akoi gi collective responsibility ja manti lam hela ba article 167 gi makha da then duties of the chief minister is report to the governor ma report wa dam ni ada ai ngai makha da haida nang manti ji to ke bra na ta ga haina haib do ngamdre he is fair as a leader of the government, as a leader of the ruling party, he has failed his function. He has failed to perform his function. Article I think ba 167 amasung 163 the late council minister na mana akoi to fail oire. Number 1. Number 2 akoi Siri Babananda as a president of the party, Magi MLA Mayamdu, Warpangamde, Watembangamde, Moida Haibangamde, he has failed to do his function as a president. Because you haven't got it. I'm going to say, High Duni, Hibernate Mayam, Hibernate. President as you fail wherever. So on the similar of my method to fail wherever. Ani. In the meantime, I go. Anh sa hai ki ba khoi gi 10 sedal chalai ga da speaker gi assembly se state speaker nan ri hire roi assembly gi is a duties power and function of the assembly na taw da thabak ta chong thong chong in 10 sedal je ma fail oi ra ba 10 sedal ji fail oi re ko 10 sedal si maduna tai di sang kumar na congress oi ra ga BJP the mantri oiri. This is not coalition government. Speaker ke mamang the Congress na BJP ki chief minister ore phamin ne aba. Natra adum phami
ꯑꯗꯨꯗꯤ 10 ꯁꯦꯗꯜ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ गी 10 ꯁꯦꯗꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯕꯤꯖꯟ ꯗꯨꯗꯤ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯎꯁ ꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯤ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ BJP यावरबनी हाइदना मयाम लाउथोए असोंदो हुजी BJP ने न चीफ मिनिस्टर बंगलोर चली असेंबली लाकदना इबो भी मखाद कांग्रेस फमी पर्पज ऑफ द 10th schedule is failed in the assembly also अदो गति assembly द parliamentary कनिगी democracy की फंक्शन द assembly द फेल होयरबा पार्टी द फेल होयरबा अदोगा गवर्नमेंट द फेल होयरगदी मधुगी political situation we are facing today. Aduna, I conclude. Speaker state ki speaker sing na social media schedule gi leba anti defection law se kadan to godam ne na. Aduna, what I will conclude now. Adu boy di aina ngang is di kari gino ai kana madu ai kalak nate. I love Mr. Biren Singh. I love some of the minister. I mo na jo ai bu bebar am to I mo Biren ma ngon di am bebar to je. Mungsi ba. What I am speaking is not against the government. What I am speaking now is for better politics and for better governance in the interest of the state. Now, I don't carry out that. I want to hang it. I don't carry out that. What is the mechanism? I would like to suggest number one. Hujik laiba coordinating government the yard mayam se masi gi coordinating committee ama semdana adagi madugi chairman haptana tangai phado basic management program semdana government si command control and supervise the we mechanism ama puthokpa number 1 masi oibe or aduna traga coalition government I think is high coalition government di कनारों वाम कोलिशन दे यावरे ने ऐ हाइजब दो लेकाय द सवा सो कांद लेकाय की बदगी अखोगे कोटान किंग म काव काव हाइबम पाला ऑप्शन बदो अदि भाब तौरिसे मसी तोके हाइरगदी अखोय करमाइन तोगे द सेंगना अखोय हुजिक लैरिबा अखोय सांग कुमार कांग्रेस तरु यावगे हाइरबा तिनामुल अमा निपान हुजिक कुमार थोइनी दना आकेन जो मजा हाइग्रेदना नाउ भारत BJP सी अखोगे याम कल्लिबा पार्टी होरे रूलिंग पार्टी होरे ना लेट देम रिजाइन तो थोलो ना रिजाइन तो होलो BJP रो BJP ने मराई काजर निपान छुरे अरो दे हानगे कुनवा तो इदु गदे कनो निपान बापन जी कार गा दे कुंठा मथुई फंगना बदई द अरे अदे इंडिपेंडेंट अमा लेदिसो अखोगे मादि मराई योगजर नि कुंठा मथुई BJP की स्ट्रेंथ न सिंगल मेजॉरिटी लेरबा अदोगदी तब तो याने ओके अमल लोरे को और अनि सिंग मोइदोरगदी कांदगे हुजी गवर्नमेंट जे मुथखरो फ्रेश मैंडेट अम लौरो आई 1 2 3 years माइ तब जब फुम थंबिरे हजिक सुना गंदा बै बीजेपी के स्पोर्ट्स सुम मते बिजगे मरुइना हजिक डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट खनबगी थबक कन चथरी खनबसु यावरे अदिक एट द सेम टाइम हादि पार्टी प्रेसिडेंट सिनबा अमरोमदना 2022 दा फ इलेक्शन सिनगदोरिबनी हौजिक तौरिबा स्ट्रेटेजी से होय हाइनिंग दबा लोइमक खंगबा फोंदोकबदी यादव मयाम सु लेरंगने दबु करिनो हजिक दौदोय से बीजेपी की ओबा फोंदोकप याबे स्ट्रेटेजी हाय तारे आहान बदा आइगा शरत की वफम दा हन लाग सके ओजागे दन कोन लाग सके certain people interested karna cover the local paper the hapaduna hapo orgasu I clear myself as a spokesperson of BJP I khogi BJP ki samvidhan constitution da chahi ya su oigedam ne bal limit leite yankai manga na oigedam ne do adu totally rubbish ne na husdegi hawjeraga adu leite sima am clear tawjege number 2 district president taragani thogi manungda अखोगी तरामुक खनख्रे ngasi moigi gathering tawi mandal singa Mr. Babananda gidi magi tam se complete loirabani adubu Amit Shah ji na magi tam leiraga hujik JP Nandana working president oibigi lebigi tenure duda leibani hana lauragasu yam thuna handaki tha aroiba natraga January gi ahubagi chayol sida newly elected president ama
लाखनी मदुदैदा नहा लाखपे अहल लाखपे इट डजंट मैटर बट एक्चुअली चाही अंखै मंगादा टारगेट तौबदो अदु सुक्लै लेते है आई अगेन एंड अगेन आई दुमा हाइजेगे अदिगे बुं ओजागी दम लागे ओजाना हाइबिरिबदुदा ngasa haido ngamagana tawro ngamdraga tu oji democratic right ni opposition leaders in haibani kisi ji thokpa ngamdraga di cuts the gordian knot sai bisul lai laiba ama sasan tawbase ai khaktana yade praja gi phawroi ju yenga dawni adigi speak karna lawriba role chu haibi khre adigi mla singna uji phami ba sitting du su haibi khre adugi in detail in atose aina khanbada ai yoiba subject to correction nate ko side ai opinion oina di January gi tang 10 se swaga manung de loina rectified tongna na bi maram ama soidana lakpaga loina na ai khoi lebak sida leminari khudim angna mayam si china jana nungsina khoi irang hukdab leba amok oiba loina loina uji di CAB du CAA on gram ni na lebak sida tangdu leitana bo honabada अखोई पुनः चंगसिन मीना बाय वाफम जी इरोइन ना अफब मणिपुर पोरक से वाफम जी थमजरग इस्वाई सुमतेन ओके थैंक यू वेरी मच पेनलिस्ट सोम लेंबी रखना यामना एना इंटेलेक्चुअल लेना अखोई लेबाक से कमाइन तोरगे पॉलिटिकल सिनेरियो से कदाई लेगे कदाई वेद लुब होल लेगे अदु बागी प्रोसीड्यूर द कई काइब लेगे हाइबन चिंग मसिंग असि खनर कांदा अखोई लेबाक से अदुंबा चीन जमा पुरकना बादुगा अखोई जै ताकपि बस पॉक्स ना जिब बदमाइना हम शांति हाइबियो न्यूज़पेपर दा स्माइन तोना खबर मैम फोंगसिदा पार्टी की स्पोक्स पर्सन नत्रग एनी कैनोना कलिगुंबा पार्टी की लेदीबा कोई लाइन दो मधुगी वांग तौरदी कईगुंबा खर क्लियरिफिकेशन खर मियाम दा पयन खले मधु तौदबसे नारोई की थौदांग दा हाफ्रबने मधु खर ब्रॉडली तौब पयन खली को अदे अमना मु बीजेपी की स्माय सही मरफू सुरदी पार्टी टिकट पीबे यादे का अदु मा मागी बीजेपी की लीडर ना की बीजेपी की सम ऑफ दी कनो अखोगी लीडर्स बीजेपी की लीडर खर की मचिन angangi mathun adune pangang ba angang ai adu hairagane gade mai pangang pone kai kanda pone adega amana kano akoi manipur ki situation je ade lago mo kayam khangdari ba mo kayam khangda da kya ai jai gunda do ai di ranji jai di angang 7 to ni de adu ba ILP kano ki ILP satpada kogi general secretary ram madhopu lum ka tawna khodan toroga di mathangi lakpa mayang da di ara dikat patari ne natte ram kangi gopi natte ram madhopu natte adita akoina aina MLA oidaba aduna ai ngam nganingdaba ai nganingdaba ram madhop da permit issue tawi sineba ILP satiyaba under what authority under what rule okay adu di ma kano state home to bo di kano home state home secretary to di khar chawwa kano ki kari ye amisa gi dagi to hol ki abra mathangi ILP la ko di mathangi ILP la ko di kangi ai ko do na ara di kat pata to adu ram madhop to di akoi ai ngon di haining ya ba man to di so ne ba okay tai ram madhop to si madu hai matung di so ma to ko si ade na mu kina thaban jogi ko adu so no ai okay masi topic tagi kitang haidok sa ka la sa time is running out ILP all the panelists any stay the high why wata phajada ba yaw sing su kano to ba tagi madu akoi omit to thok chena bi tan jalong ge thank you very much all the three panelists kasi akoi times of manipur ge dum ba talking point ne sarong jabidna hadi pa khoi gi sarong ga dum hanan na times of manipur oji talking point matang ase lo sim jare men tabin simu amukan na kron jare